Oh baranang mandi di tapian, baranang tangga ke tangga, dek kancang nyopitana samo sababan banse tahu sie dari Ande tak kalau Cyril Asmara di sana, lamo di sana menunggu Cyril Asmara. Kinilah masuk di tahun baru, jago Cyril Asmara kembali. Ingin masuk di tahun 2021, ketemu dengan album Cyril Asmara, ketik Sinar Padang Official. Boleh ketemu sama rabab-rabab Cyril Asmara yang terbaru. Bye-bye di sana. Bye-bye di sana. Ke toko melang membali anak baju
sobana mande awak jorang lain pai nak kasake jamiko. Oh karajo awak dulunya suruh dari pagi awak nun makan minta makan alun jobu. Oyo ke jamana mande jo adik badaso mande jo adik nampak bana awak musikin nampak bana awak rambanse balante angan mande jo adik mai. Oh sadangnya badan pak diri rina sedang menggosok-gosok juo tinggahan sedang menggosok dibilang mande jo adiknya nambah namu badan Senti Dewi di sinan kalau kok dipandang. Oh mangece mande kanak nambon sunakan buang upiak Senti Dewi ando anak sambanan ado ditudung nasi tinggal lado-ladonyo sajo nanikan jo ayam tolong simpan nak matilah anak cilako tuan. Oh nan ayam jo ikan tolong simpan tinggal lado sajo ba itu bana kato mande mananga mande mana mangecek nyo ambil pak pekan asinan ado. Honyo simpan ayam jo ikan di sinan kalau kok dipandang nan tinggal lado goreng kok lado indah banyak bana kok nasi tinggal sepinggan itu telata ditudung nasi. Oh ndak lama kita bilangkan dibilang badan diri rina selesainya menggosok nang kain sudahnya lipik badan taraso pak. Hola pa bana yo pa awak lah sudah bakar ajo di sinan kalau kok dipandang gosok telata ditampiknya mulai badannya kakak makan diambil pinggan ketampiknya ala dibuka pak tudung nasi. Hosato tabuka tudung nasi dipandang nasi sepinggan kok sambal dah ado lain tinggal ado pak. Hola dogor yang ya pak tapi dari nasa dan lapa ya pak. Honyo ambil nasi sepinggan nyo ambil lado goreng tadi yonan ado tinggal dalam tudung nyo ambil sekali lado goreng nyo masukan ke baket nasi nyo bawa ke bilik dalam cukui jo air. Oh kanyo minum yo pae mulai kemakan badan rina yo pae. Onde abang sayang rina yo bang, onde abang manjo rina yo bang. Oh baliklah bang badan abang taliklah rina bang bini abang awak bare sabantu kok makan indah bang. Oh pakai sambal bangai ba itu kato tangirina tuan. Koyok ke jambana bang adik jo mande cukui jo ayah jo kakak rina na ado nan sayang no bang seorang juo na ado ibu pakai rina. Oh dari pagi bang rina bakar ajo yo bang. Oh sudah mencuci bang lama gosok baru kini bulir makan dapat makan tidak bersama langkah seso bang.
Oh badarina ya bang pulanglah bang badan abang bang Oh balik lale bang bang badan abang ibu lah bang bakerina kola bana sayang Yorina sayang Joana namakan wangi kokodara bang daging abang ba itu kato tangirina yopa Oh sekali nasi basuh baik ayimat maniti juo yoda oh tapi baapu mengaban tapi ba mengece andek nasib bana nama itu suami indah balik-balik Tuhan Oh selesai memakan nasi dan sepinggan kok sempinggan pak kau dipandang paling banyak ngampik suoknya itu nasib badarina nak kanyang lepak sirina makan manggarete tulang sirina tapi mangaban hari ado pak pukul 6 sanjo ya pak turun dari sama seorang main ke rumahan sabala satu tiba rumahan sabala nyuruh naik di rang sabala rumah pak oh naik lari nana anak kami lah naik badan diri rina dicaliaknya bantu kemanangi dia korinana oh anak Mendangak kato dari ete baru bakato badari naonete serato apa lea donasi te dengan sambal pagi rinate makarajo sudah karajo kekamakan nasi paling banyak ampe su oh tapi dek lapate badari nate memakan juo nasi na nampe suo nak kanyang rote sirina makan agilah nasi te oh badari nayote ba itu kangato tangirina Oh menanga katonyo dari rina onde nak kandorina na itu manasina ditudonasi makan larina sadotalo menanga katorupo itu makan larina tempe ete nyo ambil pinggan ke tempe nyo tetambu nasi masuk pinggan nyo pak awak kemakan dipandangi tinggal narina kakak mulai makan awaknya sadang makan mana to japui mande nyo di rumah batanyo mande badan narina iyo kabake badan adik iyo adik dari sirina nama namo si Santi Dewi honde Santi anak mande kamapai nyo nak badarina kalau itu nama mande tanyo nyo turun tadi hari nyo pukuan mande pemain ke rumah rasa bala mandang kato bantu itu lah datang mande kadake nyotuan olah datang mande nyoa badarina seto datang mande badarina nyo pandang anak sedang makan nyo elo anak sedang makan menjalan anak nyo elo nyo terjatuh anak di kursi nyo pijak kepala rina kurang ajar pie kurang mengarati lah kami lagi makan di rumah meminta juo nasi karang sabala magi malu badan kami ba itu kato badan mande menjalan anak di elo nyo seto telo lah dipijak marato rina pak
Hokanai pijak ya pak alat tangi badarina onde mande dengan banai bola mande bake rina bola mande bake ambo jangan dipijak mande badarina mande Hujan dipijak mande badarina korina ndak bare bentuk iko ndak barina mande bae ndak barina ditangani tapi derina mande sedang bare beko binaso kandungarina beko kok cace anak ambo Omandang kato dari rina bertambah pane badan mande nangka mati lapik sedang mengandung pada menyusam bosajo baik tukang ato mandiri rina tuan Oba itu katonyo mandarina mandanga kato rupo itu tadanga diete nampunyo rumah ndak elok dopiak sebantu itu ndak elok menyumpan anak ba itu kato badan ete mandanga kato bantu itu Obat tambah berang badan inyo iko bukan urusan kalian urusan ambo jo anak ambo kok kamati ambo nampunyo anak kok kaidui ambo nampunyo anak manga kalian ikut jangan puet tuan hari nana dopak pukul 7 sanjo hari di pukul 7 meningkari setengah 8 nyoelo badan diri rina nyoelo dari tempe etek sampai ke rumah dielo nyoba itu para saya narina marato rina karena elo yo marato inyo sedang jalan yo pak onde abang dengan bana bang kok laya doang lalu yo bang bawa lapasan bake abang sampaikan tangi badarina maraserina bang oh bini abang yo bang balik lalai bang badan abang tuan nak lamu inyo kana yelo ho sampai ke rumah badan mande ho sato tibo lihat rumah tulaan ke bilik dalam tatangku tibo dalam bilik memaki rina kesakitan pintunya kunci di mande dari luar ho menangi badan diri rina onde mande dengan mana kan dibukunci mande pintu bilik jangan dikunci dari lima dari luar ku awi badan diri rina mande ho ba acaronyo mande ambi aye ba acaronyo minta minum tuan Oba acaronyo mande minta minum ba itu kato badan anak mandanga tangi anak nangka mati lapik di dalam bilik nangka mati lah kausan nam pintu kamar honda babuka pi
abang osa yang joringina dula mau bana bang abang pai merasiringina bini abang jalan mau bang anak abang pai balik lalai bang badan abang jepui larina yo bang. Oh bini abang onde abang ambil kayu odi kabek kang abek badare jangan tuh nalapu nyoyo paya bang kolaban si mandi balan tiangan sa yo abang pulang bang Abang balik sayang jorina bang hendak selamat do bang pulang bang honde ndak kata tano bang itu burina makan kurang minumlah kurang rina bare bang sabatu iko marasayana bang di kandungan oh abang kenapa dia pun kebetamu abang sarumanya bang urang nan berang urang nan berang sayang jawab bang hokana membunuh abang badan rina pulang bang honde kok sempat bertahun-tahun lah bang abang pai abang pai nak kawatamu bang abang yorina oh abang sadang menangi-nangi jua sadang marato dalam
pukul 10 menjawe pukul 11 adalah pukul 2 malam hari nan sadangnya pukul 2 lapa badan indak tabado awi tubuh indak tetan. Oh awak bababan bentuk itu pintu terkunci dari luar indak tabado ibu hati tabado ibonyo doa tirina di sinan kalau kok dipandang hari ado pukul 2 malam nyo ambilkan panjang salaikan nyo bae berkujui dalam bilik sadang menggantungkan tali tu kain panjang. Oh sadang kama ambil pak ka digantungkan tersembah kain teka cepean nampak sekali surat nikah jatuh surat nikah dake kain panjang nampak gambar badan si dan nampak foto di surat nikah nak jadi kain pak. Honyo kabean yo pak seto nampak gambar sisi dan nampaklah foto di surat nikah kok kabar kujui bang dalam bilik tentulah mati badarina ndak kabar tamu do bang badan awak bang. Oh dia lari natan bang seki jo sanang dia lari natan kane tangan dia lari natan nindak makan dia batan kausan menunggu abang babali ambot tunggu janji abang ko iyo sayang bang bekerina. Hoba itu kato badarina menangi dalam bilik dalam naninyo surat nikah nam foto di surat nikah nyo ambil foto di pangku sinyo pangku foto sekutiko yo pak. Honde abang sayang yurina bajanji awak dahulu mansonyo indak bertinggan mansonyo indak lamo-lamo kini abang berjalan jauh antak kabang ali antak yang indah banget. Oh anta kembali mabang anta indah baik tu mana kata inyo menangi juo sadang menangi dalam bilik lah jago bapak dengan mandi nyo baik jo kaki pintu bilik menangi jo lepik di dalam kamar beko ambo dabi beko dalam bilik baik tu kata badan ayah. Beko mo gantung dalam bilik dalam baik itu kata badan mandi tadang ayah nama ngecek dua jo mandi badan inyo balulu tangi pak. Dalam hati pak baik itu para saya nerina takwi kamande pak jo ayahnya Tuhan. Otak kue kamane jawayanyo ndak guna to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana tinggalnya sedang di sinan kalau kok dipandang oto japui badan diri zidannya sedang di hati oto menuju daerah Pekanbaru Sarato jam peli tadi cukui jo badannya bini dari buyuang peli di sinan kalau kok dipandang. Yo indah to etong doa etong lamo sedang di hati oto juo indah di jalan dopak di palamo di sinan kalau dipandang. Latibo di daerah Pekanbaru tandonyo tibo di pakan latibo di simpang panam jo jalan rengka itu daerah Pekanbaru
simpang panam di sinan kalau kau dipandang maalun saja badan yang peli dua yo bini nyo tadi cukui jo zidan ate otonyo ada kawannya di pakan baru nangka urus paspor tembakan asanyo ada bakat TP paspor keluar itu sinan kalau kau dipandang indah kau bilang lama bananya 7 kawan sekali oh di kantor tempe buat paspor oh maalun inyo kau dipandang latibo inyo di lokasi otot talata di tempenya Otalata otonyo di tempat parkir di sinan kalau kau dipandang turun lainnya sekalian lah turun ninyo nambah 3 nampak sekali di kawannya atau nampak yang peli tibo oh salah ruit salamu nangko lalamu sobat nak kamari tujuan yo muka sweet mandang kato bantu itu bangece yang peli tadi baramu paspor kini ba itu kato badaninyo tolonglah badan diri ambo iko kuadi ambo bana kakainyo indak tabau KTP ado di bawonyo tolong keluar paspor cie tolong keluar paspor cie mandanga katoco itulah galak kawannya tadi siako namo kawan inyo banamu inyo buyong lumpur di sinan kalau dipandang untuknya badan diri yang peli diambo nak bisa menolong oh baru bakato yang peli tadi dan pas sampai paspor saja dibuean dan sampai paspor saja disiapkan MPBP lengkap sekali sobat Deinyo buyong lumpur tadi nyo tusangan alibana pandai keluar masuknya di kantor tu ba itu hebat badan ninyo bidang inyo bana nambah suruh ndak nangka manyuli do cie ju kalau iyo sobat sabantu itu nyoba zidan lah kadalam satu nyoba olah zidan tadi nyo masuk jalan lah belakang ba itu kalau lah kok dipandang indak tu bilang no lama bana ndak ditibawa dopak badannya tibo nyo tarui ke lantai 2 di sinan kalau dipandang nyo foto zidan sekali satu foto slip jari di sinan kalau dilihat onde dikan warna mudo yang tunggu saja di bawah sabantalai paspor siap ba itu kata badannya jalan mololai di dalam kantuang calik yang saja ke bawah babaris surang dan duduk ado mambue ado bapa panjang ba itu kato badan inyo tarui kalualang tampe badan buyong peli mandanga kato bantu itu nak tabado sanang do hati zidan keluar badan dirinya dicaliknya yang peli tadi 2 jo bini badan inyo sadang ngopi duduk di lapau holak kaduonyo sadang duduk minum latibo zidan dakebo
ke buyong peli minumlah dia badan Zidan kok kalapa buik mirabui kondak diminta nasi goreng mandanga ketoco itu. Oh ambo dia lah indak mengopi dia lah awak makan nasi goreng di dua itu kata badan nyonyo minta nasi goreng cie. Dua-duanya di samping badan Yong Peli di sinan. Kalau kok dipandang bininya cukup sekalian yo beni dari Yong Peli di sinan. Kalau kok dipandang oh ndak guna tong lama nasi goreng siap dirangkadai talatak dakek muka Zidan mulailah makan badaninyo satangnya makan nasi goreng yo pak. Oh nasi sadang basendok juo kasadapan badan si Zidan sadang nyuinyo kasadapan nampak rina rasonyo dalam piring rasorina nampak di piring rasorina nampak dalam nasi goreng pae. Oh sedang menangi di tempat tidur sedang menangi dalam bilik itu deh inyo nanti bayang tak jadi dosi Zidan makan manit tiak jatuh. Oh aye mato yo pak inyo menangi pak dipandangi yo pak. Oh bakato Yong Peli tadi on dedek kandung Zidan dia mangan ndak jadi nasi yang makan indak kok lapar badan Zidan mangko ndak jadi nasi makan aye matolo dia nama niti aku sabab Zidan karanonyo dia. Oh orang banyak pak di dalam lapau nampak Zidan di orang sedang menangi aye mato badare-dare baru menjawek badan inyo de udah seratuni jan berang dak dah udah Zidan jan bangi dak udah kawa. Oh tadinya awak dalam pabana yodah. Oh sadang lama nasi basendok sadang lama memakan nasi goreng kasadapan awak sadang makan rasa nampak rina dah bini awak yodah. Oh rasa nampak rina bagolek di tempat tidur sadang bagolek dalam bilik aye mato bantu kemenangi aye mato badare-dare mungkin marah sedah. Oh bini ambo yodah itu kak ngato tangi Zidan oh itu katoinyo aye matonyo mau jalabe manitik ke nasi goreng ndak jadi nasi dimakannya di sinan. Kalau kok dipandanginyo menangi dalam lapau nampak de orang nama samo yo pak. Oh mencali inyo lah menangi rangkadai lah menangi pulo nam banyak lah sabak pulo Yong Peli lah menangi on dedek kandung Zidan dia. Oh tanamkan niat dia dalam hati tanamkan niat di hati kete asa tak capai kana bayi ang bale Zidan jasomin tuo dia. Orang balik lah Zidan jasomin tuo janang balik yo kakek zaman itu pasan di badan udah kok buruk yang timbahan orang balik sajo jonan baik kok jahe orang kawak di balik sajo dia jonan elok dia. Oh itu tuan alam dia punya kuasa kok nasib udah lo joni angka dia tong dulu dah dia di Sungai Panu habis kekayaan di Sungai Panu merantau ke daerah Jambi.
habis lo dia kekayaan di daerah Jambi. Jo baju salai dia pai kadumai baju salai Sarawak salai ko uniang coy tujuo zidan. Ho tapi tuan Allah dia indak sio-sio liau pengasih jo penyayang liau pai bo kana bansik liau pengasih kana buruk tak capai balik dia kanan sanang tuan. Otak capai balik kanan sanang nan syarat dia atika tindak boleh dandam lo dia kebake manusia asalnya sama umat Nabi asalnya sama cucu Nabi ndak boleh dandam do bakal dandaman baik itu kata badan yompeli. Oh dia lah nan satu dia membaliknya kok lai jahit indak babalik jo nan jahit kok jahit balik jo nan elok kok elok balik dia jo nan baik asalnya lai bantu itu lamo jo lambe. Oh nikmat datang dia kata bantu itu barunya apui aye mato nana aye mato sudahnya apui paspor lah tiba orang antakan. Oh paspor lah tiba orang antan itu kalau dipandang cukui MPBP nya sekalian ala dapet di tangan yompeli. Oh nampiti sudah nyobai terima kasih kawan banyak-banyak ambo barang kelai kakadumai. Barangkelea kakadumai ba itu kato badaninyo jadi sobat kato badanyo tadi yo kepada buyung lumpur di sinan kalau dipandang barangke yang peli tadi. Oh alanyo tarui dake oto tabuka pintu kiri kanan pintu tabuka nyolon naik satu naik ke oto pintu tatutui sakutiko kontaknya beong masih ni duit gas ditakannya gas tetakan komplengnya rese. Oh komplengnya rese andel masuk komplengnya papa lala jalan oto tadi sedang jalan kalau dipandang sedang jalan andel nyopor dari satu opor kedua. Di kota lari nak bisa kancang di sinan kalau kau dipandang maalun oto sedang jalan maalun sedang ate oto mangece juga zidan konde zidan ayah di udah ang paci umanat udah ang paci kato udah. Leja le dia idui di rantau kejujuran dia nampak tamu bana rumah sia besuang jajak di daerah Malaysia dan sampai di sini nang masih jahit dan sampai menembaan yuang badia ke dapur. Oh sabanse dia banse nyui duit daripada mama liang barang nan dia te rumah elo ang minta elo dia. Oh elo ang minta dia elo itu tupasan badan muda jangan sampai awak mencelakai barang nampar awak pijak rumahnya nanado dia te rumah pacik lah kato udah.
Ado juo dia lain pado itu. Kok barang keang dari daerah Dumai menuju daerah Malaysia. Ado pasan di badan udah. Kok sempat tiba dia tembak balik 28,000 liangnya di Malaysia. Sudah itu balik ke Dumai bapiti ndak bapiti nang paspor janang matian ba itu perasan ola buyang lapili kata buyong peli walau ndak ada tambang untuk balik walau ndak ada dia pembayar garanti dan sampai paspor orang mati kan itu tuh tanggung jawab kuda barang keang dari daerah Dumai itulah tanggung jawab kuda sampai lo pulang ke Dumai hutang tuh tanggung jawab dah dia sempat paspor besuang matian kok tetangkok buyung di Malaysia tetangkok badanang sedang kerajo nak ketatan diuang di badanang buyung di asap di penjara waduh anggaran gak 3 bulan sudah itu buang ke pulau ba itu kata badaninyo daripada dia musibah dapet badanang bantu itu keadaan di korong kampung mintu kang sangat berang kok bini sedang barek pulau sesusah dia susahnya hidup nam paspor jangan zidane orang matikan dia konda ado tambang untuk balik konda ado pembayar garanti asal leti buang di Dumai angkaban kebake udah itu tuh tanggung jawab kami berdua dia oba itu bana kato yang peli mandanga kato jo itu hatinya sangat senang bana dek kancang oto balari di mau to tibuan latibo di simpang kandis ba itu oto kok dipandang pak tiba di simpang kandis lape negari simpang kandis ndak jauh lai daerah Dumai ondak guna do dia tong lamo bana anggaran nyopuku ampe patang lah sampai oto kadumai sampai nyawa oto kadumai seto tiba oto di Dumai baranti oto di halaman rumah kiro nyopak badan yompeli ado baru konyo nam panjang di sinan ninyo tempat tinggal oh baranti oto di halaman ruko nampak di anak-anak badan buyong peli anaknya kalau dipandang lah nampak di anaknya tiba di sinan sanang hati nam banyak orang kamasue banyak pulau tuan orang
kakak masuk ke Malaysia Pak, banyak pulau lah banyak orang nama nunggu tampek lalok di anjuang di hati itu Pak. Kalau dipandang nampak dusi lain tampeknya na laki-laki lain tampeknya di rumahnya buyong peli kesadonyo. Nan orang kakak masuk ke Malaysia adonan dari Payakumbuh, adonan dari lah Bukit Tinggi, adonan dari daerah Solo, adonan datang di Marolabu, adonan tiba dari Pasaman. Mbak itu kalau kok dipandang. Oh adonan datang dari Padang, Sajunjung masuk cie-cie pasisi enam banyak panatuan. Otak sabui bana di daerah Dumai kok ka masuk ke Malaysia elok tampek yang peli sajo joinyo awak masuk sangat aman dak ada tendang-tendang nyonyo ado bana permainan pandai main jorang subarang lado kontaknya cie joduo ba itu hebat badaninyo tak sabui di daerah Dumai kok yoyong peli masuk ke Malaysia nak kata sangkui olah cie laju sinan kalau dipandang orang banyak sebantu itu kabarangke ke Malaysia. Oh di sinan kalau dipandang maalun badannya tuma buyong zidannya imbau zidan diong peli onde zidane ya dia udah. Oh kamarilah badanang dulu duduk di siko dake udah do kato kabar-kabaran dia. Kato dia kau dah kabandang di zidan dia kakak. Oh karena paspor baru siap belum bisa masuk sekali menunggu gak seminggu dulu jo 2 minggu iyo di daerah Dumai nangko dia. Oba itu kata badaninyo mandanga kata rupo itu laksana ngati badan zidan jadi dah kata badan zidan mana kaya lo kata udah. Oh mandanga kata coy itu terasa senang dalam hati onde dia kandung lah zidan dia ukuran makan dia bawa makan ukuran minum lah bawa minum kok mengantuk bawa lah tidur ba itu kata badaninyo. Oh nanu tak jalan dia di pesusanan jalan pemikiran panjang-panjang janado penganan lain-lain batanang sangajo dia. Olah di Dumai koi
dietong lamo biari baganti hari. Oh karajonyo badan zidan darinya rumah yang pelit tadi bermain-main kepala buan. Oh bermain-mainnya kepala buan duduk-duduk jo kawan-kawan orang bagalak-galak bersama-sama zidan lah to galak pulau tapi panganas sangat oh sama tapi pengananya sangat susah bana di dalam hati ba'ala nasib badan nerima badan nyurina ba'alo nasibnya tinggal di kampung. Oh antanyo kata jadi anta ba'a boleh nasib rina awak yo sanang di dumai ko Tuhan. Oh indak tu bilang lamo. Oh ndak paralu dibilang lamo bana. Oh di sinan kalau dipandang sadang inyo di kota Dumai sadang di daerah Dumai juga main-main di pelabuhan di sinan kalau kok dipandang. Oh balai rajo kaulu balai di dalam lawi tinggalnya di Dumai dulu badan sirina kita japui pae. Oh badan sirina nyawa kita japui tumpak di badan arena tadi nyawa masih tinggal tempe mande pengandungan bertambah lama. Oh pengandungan bertambah gadang karajo ndak ada perei adang manyasa badan ninyo tiba waktu memasaknya memasak baik itu nasi badan rina pae. Oba itu nasib badarina indak to bilang-bilang lamo maalun saja badan rina. Kok ada orang membawa ke sawah kok lenamu orang membawa kadang-kadang pai ke sawah makan gaji ke sawah orang boynya orang memandangi orang banyak memandangi tumpah di daerah Gantiang Simpang 3 sampai ke Tarui ke Kotorawang sampai Casabui ke Limomani orang bitau di badannya. Oh ibu bana mencari nasib rina di sinan kalau kok dipandang tapi ba mengaban mandenyo sangat kejam bana Tuhan. Oh mandenyo sangat kejam bana mandenyo sangat cilako bana ndak ada ibu de anaknya ndak ada kasih seketik jua bapa limpangkan sayang kanak-kanak nan bonsu sayang jua kanak nan tua sayang jua. Oh tapi kabakeknya anak nama nanga banci sekambui kanaknya anak tu sangat elok bana Tuhan. Oh indak dietong-etong lamo
Abi harinyo baganti hari, ado harinyo sekutiko hari tu tape hari sinayan. Orinanan sadang ate rumah sadang nyo ado dalam kamar lah pulang kakak nan tuo. Oba balik kakak nan tuo tibo di rumah kakak tadi bertanya sekali ke mandenyo de mande dengan mana. Oba aku Rina aku anak nama mande iyo adik di badan ambo iyo inyo anak nama nanga. Oba aku nasib badan inyo kok lakinyo ndak balik-balik ala kok diurus surek carai ala kok pai kepangadilan agama mande. Odisinan mandenyo akan mengecekkan itulah nak dan sawananyo ikorina nak cilakoko nak namu nyodo meminta carai nak namu do painyo ke pengadilan agama nak namu pai ke kantor kuah nak cilako kadang mana. O mandanga kato dari mande serato jo adiknyo nambonsu sekutiko iyolah upik senti dewi yo pak. Oh di sinan kalau kok dipandang nyo panggil nyo di badan kakak iyolah badarina tadi onderina dangakan bana keluar lapi dari bilik ambo paralu bacari topi. Oh ambo paralunya mengecek bana itu kato badan inyo mandanga kato dari kakak keluar badan diri Rina seto keluar dari bilik akabaka katorina. Olah dua inyo dake kakak di sinan kalau kau dipandang bakato kakaknya tadi dangala pi elo iku ayah mendanga serato mande serato adik nambonsu. O nambah namo nyupik senti Dewi Karina ambo mengecek kita batigo pik badu sana nan tuo badan diri ambo nomor 2 badan diri Rina ketiga pik senti Dewi. Kodang kato pik simaan bunyi mulai kepada hari barisuk barangkek lah ke kantor kuah uruslah surek cara ilai suami kenapa gunanya buyuang zidan pik. Okana gunonyo Abu Yozidan kok selamat besok malayan cari na lain kagantinyo ba itu katonyo badan kakak kato sampai sebantu itu menjawe Rina sekali. Onde kakak dengan bana kalau itu kak nak kawat sabui kok itu Rina indak suko kok itu Rina balun suko doka. Oh kok cara nangka disuruh minta Rina ndak suko bantu itu tapi kok lah pulang besok abang Zidan kok lah nyoba balik ke rumahnya kok iyo kakak ndak suko kok iyo mande ndak suko baru nyo cara Rina minta Tuhan. Oh barunya caranya Rina minta di sinan kalau dipandang mandanga kato adik nak tabado pane hati kakak. Oh tando hatinya pane ta singgung karuntung miyang telajang hati nombor lado merah mato mantuk sago sonsong bulunya bantuk saga di sinan kalau dipandang bagari si garaman kakak bagatu garatui garamannya di sinan kalau dilihat kato sampai dari Sirina pane kakak tibo sekali tanpa tibo kakinya datang tapaki Rina olah kanai latangan
pakirina kanai tangan manang kuidake kurisi tatang kuirina kanai tanpa manangirina sakoti ko mato badare-dare onde kakak dengan bana kok bunuh kak bunuh la mola kok kadipancuang kak pancuang la mola minta cari rinanda su oh kok minta cari karina lun suko tapi kok lah balik besok bang Zidan ke rumah kok balik ke rumah nangko baru di sini nambo mengecek berjanji jo ayah dengan mandi 100 adik pada nambo cukup jo kakak sekalian jo kak. Oh baru nyot cari Rina minta tapi kok kini kau minta cari payambo ke kantorku apa yambo meminta cari Rina nak taloka oh bantu itu rokai elok dibunuh badan Rina elok lah dibunuh kak badarina ba itu kato inyo bandanga kato bantu itu mengecek kakaknya tadi barangke dah lepik masuk bilik bekombo bunuh aja mati meja bekombo bunuh mati membuat ambo ke penjara. Oh menanga kato dari kakak baru nyotaga sekutiko seto nyotaga dari kurisi awak kataga kaki tibu menjalarina oh kanai kaki ba itu nasi badaninyo Tuhan. Oh menjalarin akan kaki namun ke jalan-jalan juo nyetuju juo bilik dalam minyo bajalan lambe panek dek lamo di bajalan sampai nyo ke dalam bilik nyo ambil sebuah pak bantah guliang nyepangku bantah nyo tangisi aye mato balinang-linang lamo juo bang abang babalik marasai Rina bang hobi ni abang yo bang pulang lalai bang badan abang bang oh balik lalai bang badan abang cali larina lemarasai mandi membaik juo ko ayat to juo menamparina cukup jo kakak bang sekalian yo bang hota masuk adik bang badarina yo bang Indak nani bodoh bang seorang juo bang dapat abang lama balik bedo kok mati bang oh kanai tangan yo bang kau ndak mana bang ibu Rina yo bang ibu dia anak nambakan wang yo bang ikut kodara daging abang pulang lalai bang oh badan abang yo bang ba itu tangi badan Rina Tuhan Oba itu tangi badaninyo ye matur badare pedinang jat
tua Yematon sinan kalau kau dipandang Halatangi lambe-lambe 2-3 pondok di sawah Sirongko ado pakai lantai Yonda ado ibu do tuan ala naman sejuo ya lai Hona marasai ba itu tangangi badan rina Oba itu tanginya dalam biliari bertambah petang jua petang bajawe dengan sanyo bajawe dengan malam kok malam semalam itu awak jak pagi belum makan opa Hotara solapa badari na nyopai keluar dari bilik nyocalik sekali tudung nasi ndak ado deket tudung indak banasi siye ju indak basamba cie ju joanyo awak kakak makan Ho di sinan kalau kau dipandang nyo ambil air putih ke dapur setelah dape air putih nyo ambil segala gadang nyo pak Ho apa rasayan badarina dola gantang pae dalam tampek lado nyo ambil gantang nan ditampek lado nyo abui gantang 3 buah lah masak pak gantang nyo abui nyo bawa ke bilik dalam nyo pak Parui lapas sabantu itu nyo makan saja abui gantang ba itu nasib badan rina yo pae coy itu para saya nerina tuan Ojo itu para saya narina nyo makan jo abui gantang lah salasai nyo makan abui gantang ala kawan tu nyo pa abui gantang awak lapas sabantu itu ndak ada bercampur cie juo dopa Ho sedang memakan gantang tadi sedang memakan gantang juga nampak bantu suami nampak bantu junjungan rasanya aduh dalam bilik yo pai kesukaan Zidan pak dan tabayang yo pak kok lama mari dipandang acuk nampak di badan Rina duduknya dakek sila mari bercamin ke kacu kadang raso-raso si Zidan aduh bertambah ramu Tirina yo pae ba itu inyo badan Rina tuan Oba itu inyo badan Rina ndak guna to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana disiko kalau kau dipandang Ona malam semalam itu selesai makan gantangnya minumlah sudah pulonyo bau lalu dirina satu bagole ditampet tidur guru sekolah dari Solo kini lah pindah ke Maninjau banane di tengah ladang katuko di lereng padi otak kajui rina sedang lalu raso Zidan bana main bawa awak tak cinta jago seorang bambi bantah obat tangisi pae
tangisi bapikirina jagola puku ampe pak para siang inyo bapikir jago lalu sakit ko bangai badan abang ya bang sakit ko bangai badan abang mangko itu de inyo nantakan bunyi ado junjungan nama imbau bunyi suami nyo maimbau bunyi suaro zidan bana oh mangko nyo jago dari lalu ba itu kalau kok dipandang saja nyo jago puku ampe mato ndak namu lalu lai tuan Ona ado namu ado mato doa di bawah lalu nak namu mato dipecangkan dicubo-cubo membawa tidur rasa zidan maimbau juba itu dirina nentakanan bertambah ibu pak atirina yo pak Hoan takut sakit bang abang di nagari orang kok balik abang ke korong kampung kok kapulang kaya kalam mande indak bapak indak nak mungkin abang balik kampung orang menyabui dak lawadoan tanan ma kampung bertujuan tanah ma nagari bang nambauni Hoan tanah ma nagari abang pijak kabai indak berito indak sakit ko bang oh abang rina yo bang ba itu kato badaninyo tuan oba itu katonyo abadaninyo ndak paralu dietong lamu hari ado puku 6 pagi main bawa dia jo mandi baju kumur banyak dicuci nyo jagoan badan olah diri lari naik satu todangan satu tadangan nyo amande maimbau nyo buka pintu bilik amande kato badarina di sinan mande mangeci ayu oleh katorina oh iko ma baju nyo nanado capek bawa pai ke sumur bekon dak lo baju ko kariang iko si badan diri santi nyo paralu baju nane lo pie tuma baju nanelo laki la sasalai pai ke semua mandanga kato mande tesasa rina pe ke semua nyoba kain nyo ambil tadi nyoba kain ke semua sinan kalau dipandang mulai menyasa badan nyo sedang mencuci you ibu
tipa indak tabado ibu hati ade inyo nantakana marimbun kayu dalam pala osilara jo batang boleh panjang jalannya bio-bio bati gorina ya alai badusana dapet nama nangalo nama rase dusana laberang kasadonyo hotuane madusana laberang kasadonyo ba itu kato badaninyo co itu kato hati badarina osilara juonyo di tengah ladang kambang bungo di lereng tempat buli bajalan kat solonyo kok lah itu anala pengasih jo penyayang laki lah ubah nasib nan bansat palawan jarang nanka Palawan nonjaknya orang nang kayo ba itu kata badan rina ondak guna etong lamo selesainya mencucinya bau kain babaliknya jamu kain diampayan sadang nyorina menjamu kain yo mengece adiknya sekali nambah nama upik senti dewi dan akan bana dirina kok lah masih baju ambo tu laki gosokan elo ambo beko malam ke mencelik beralik baduo jo suami ambo oba itu kato badaninyo itu baju kesayangan ba itu kato badaninyo manjawe ma badan diri lina jo lunak juonyo manjawe jadi santi kato badarina yo pak Hosalasai bajunya jamu barunya naik ati rumah naniyo badan ala naik talatak beskom ditampeknya inyo latarui masuk kamar Tuhan. Taruh nyawa masuk kamar di sinan kalau kau dipandang dak guna to etong lama dak perlu to bilang lama bana ona nari sari tuari ala pukul 9 meningkat pukul 11 menjauh pukul 2 balik ala tapek di pukul 2 hari ado pukul 3 patang menjalang setengah pe. Oh baju lah masih dipandangi lakanai perintahan pulau babalik badarina disuruh gosok baju tadi dia ben pakaian licin-licin itu perintah dia adiknya dua jomande kandung Rina di sinan pak kalau kau dipandang lah nyo ambil baju latas sampai nyo ambil kain lakas sadonyo mulai lari
badarina laka manggosok sadang nyoinyo manggosok juo anta malang anta nyomuju sadang manggosok juo manggosok baju ranca dia anta musibah nakatibo Holamo tamanung sedang manggosok mangkoba manung sedang manggosok tekanai inyo di sisi dan Tuhan tekanarina pak di sisi dan tabayang-bayang suaminya ba itu sedang manggosok agak sajo di badarina olah babaun de urang tabaun pak di hati rumah kata urang ado kebakaran nyo calik bana di urang elo-elo kironyo baju pak nala tabaka yo pak wabila baju ditarika ba itu kalau kok dipandang langui baju ditarika nampak di badan Santi Dewi nak tabado pane dopa ati santi pae ho berang ka badannya diriri nama nandoan badannya berang nyo ambil tarika nanado nyo gosoan pae kakak kiri na Tuhan untung nyokain pak ado palenyo lai ko indah do dalam bana satu tibo tarikanyo dako bati dek bati lai basarawa tapaki badan diri rina onde dek kandung Santi Dewi badan sobana dek badan Santi oh baju nanangwi dia ditarik kaki ambolo nambah gosok ange-ange kaki sebalaki dadapek nyo kaki dipanggosokkan lakanai kanai tarika manitik jangan tuai mangato Tuhan itu adiknya masak kakak cuy itu Santi Dewi nya membaik kaki kakaknya jo tarika namande mencalik sajo nanaya menonton sajo ndak talarang dia ya jo mande nyo tepak kirina kangatan di sinan kalau kok dipandang nyopai ke bilik dalam nyopa honde ange nyolek kaki awa ange-angean badarina onde abang sayang jorina balik lalai bang badan abang lama latu kaki bang oh bini abang yo bang semenjak abang dak di rumah do bang semenjak rumah batingan merasa irina oh bini abang yo bang ba itu kato tangirina Tuhan tadanga di mande dari luar tadanga inyo manangi pai mande ke bilik dalam setot tibo di dalam bilik setot tibo di bilik dalam oh mangecek mande sekali baranti lalepik rina manangi pado marang asai kanai tangangan Pado merasa pik kane tangan menanga kato dari mande menjauh rina sekali onde mande dengan bana dari kete mande sampai lagadang dak pernah menongka kato mande kini rina mulai menjauh mande hondak pernah membantah kato mande mangko manangi mande badari nange-ange mande kaki balaki dak calik di mande kaki amu wala malatu ditarikan dak tanggo sakit badari naba itu kato badaninyo
Oh kata sampai sebantu itu mande sadang membawa sapu kaki nama apiak kena terika ikut calik di badan mande. Ho dalam sangkaan badarina lai kadapik tolong juo setonyo calian kaki kena terika nyotoko di mande pakai sapu bertambah sakit pak. Oh kakirina yo pae onde mande dengan bana yo mande honda elok do mande cuy tu bana mande nampak bana mu musikin mande nampak bana mu orang basik balimpang bagian sayang mande kadik sayang ke kakak sayang kamu sangat berang bana ndak boleh do mande oh sabantu itu do mande amoko anak mande juo Tuhan Horina ko anak mande juo nak boleh do mande coy tu anak tak ko indah anak mande badarina tak ko lain mande ambo antak ko lain ayarina mangko coy ko mande jurina wa itu anak ketuana. Oh di sini kalau kau dipandang bertambah berang badan mande mangkonyo ambo pik sangat berang indak mandanga ketua ambo kami suruh meminta cari masih bertahan juo badan zidan anak cilako gadang bana le jale di badarina anak di hati rumah kau tak menuruti perintah kami kau tak mati badan marang asai pik. Kau tak mati pihak badan merasai mandanga katoco itu di sini ninyo kau mengecek tak boleh do mande sebantu itu di sini kalau kau dipandang de inyo menjauh kato mande juo. Orang rambut di kepala tak gere-gere nyo ambil rambut di mande nyo sentak rambut sekutiko terpakir rina kesakitan sakit mande badarina janarina oh di bae juo mande ibola mande bakerina mande bola mande bakerina ba itu kata badaninyo di sinan kalau kau dipandang sudah membayar anak rupo itu keluar mande dari bilik orang buit tabacui di kepala nampak dia ayahnya sedang duduk nampak dia adik sekalian tak tabado sanang hati senti dewi mencalik kakak pai lama rasa Tuhan oh mencalik kakaknya alam merasai di sinan kalau kau dipandang tak guna tu etong lama tak perlu dibilang lama bana onan patang sepatang itu hari patang bajawe sanjo bajawe dengan malam semalam itu tumpak di badan diri rina kaki nak tahan dia nyoba itu nasib coba dari napa nasib badarina di sinan kalau kau dipandang inyo sadang dibilik dalam
semalam itu. Oh sekalo lalu hari siang dan paginya kalau dipandang cuy itu sakitnya kaki kanai karajo taruju Tuhan. Bakarajo inyo tarujo inyo bakarajo tatapnya perintahan di mandenyo dua jo adik badaninyo tiga jo ayah sekalian. Oba itu nasib badarina sadang di kampungnya bantu itu marasenyo kanai mande dua jo adik badaninyo tiga jo ayah sekalian. Oh barangke rajo kaulu balai di dalam lawit tinggal narina sadang marasai dulu badan sizi dan pae kita japui Tuhan. Oh badan si Zidan ketojapui badan diri Zidan nyo sadang tumanyo di daerah Dumai lah seminggu inyo di Dumai. Alaman dake 2 minggu baru bakato jampeli tadi barisu andi pai kasubarang barisu buyuang. Oh boleh barang ke dia. Oh barisu dan dia. Oh kamalai Iko maringgi dia 50 rimbi masa malaki ang dapat karajo boleh balanjo jo marokok pegang lah ringgi na 50 nyo agi ringgi di badan nyo peli yo semanjak nyo bakal 50 ringgi nyo lipe piti elo di masukan ringgi kasang aku apa lanyo matsu ana ringgi katsaku tunggu barisu ari barangke manan ari sari tuari batambah tinggi juho tinggi bajawe dengan patang mapatang bajawe dengan sanjo bajawe dengan malam na malam semalam itu disinan kalau dipandang agak sajo di badan Zidan hari sadang tengah malaman yang sumbayang tahajud badan Zidan oh Tuhan mas sumbayang inyo sekutiko lah sudah sumbayang tahajud di sinan kalau kok dipandang barulah niat kanyo pasang onde dia kandu rina dia bania lah dia rina joana nanado dalam kandungan niatkan abang dia dapat kerajo di negari orang niatkan laki dapat piti niatkan laki rina barasaki asal laki dapat rasaki asal dapat modal ke kampung abang pejapui badan rina
Horina Abang pejapui dia badan rina ba itu niat dalam hati nak paralu doto etong lamo salasinyo solat tahajud ala tidur badan zidan sekalo lalo hari siang apotano hari kasiang bapico murai ate kayu bakuku ayam dalam kandang mandak siang hari de ayam mandak siang hari de murai tando hari kasiang mabadara badarum bunyi tamiang rang balari mata singko bantu nyoamun ampie katabi mato hari Manan pagi sepagi itu Nazidan lah selesai mandi sudah mandi ganti pakaian kalau Zidan pak kamalaga walau indah baju elok walau bajunya baju lusuh keluarnya dari emak dari bilik keluar dari tempat tidurnya calik Zidan mawa dirang banyak nyopandang Zidan diompeli tekajui kurang memandangi Allahu Rabbi nang katau awak gagah malaga gagah malagak pandai ba itu bana badan Zidan oh indah to bilang lamo nak paralu do to etong do lamo bana onan pagi sepagi itu bakato badan yompeli onde Zidan ya di udah kemari dua-dua dake udah hari ado pukul 9 meningkat pukul 10 menjawe pukul 11 wakatunya alapak kakapai di sinan mengecek yang peli tadi danga di Zidan adik kakak jangan lupa nak pesan badan udah jangan lupa pesan badan kami nambah 2 sesusah dia susahnya hidup sebansik-bansik di negari orang maliang nak jalan dia Hozi dan bue yo dia elaan maliang jo marampok ba itu kato badan inyo biar meminta dia di negari orang daripada dia maliang jo rampok Zidan
Oh daripada dia maliang jo rampok mandanga kato rupo itu jadi dah kato badan Zidan ado juo cik lai pesan udah sesusah-susahnya hidup Zidan. Oh karena waktu dia di Malaysia selama 28 hari kok cukui 28 hari kok tiba masuk tembak balik buyong kadu main dak bana dapet bepiti ndak bana doyong piti pulang. Oh kok tiket angin dak kama balik kok tiket indak lai kama bayi tiket angala pulang pai asa janilang paspor di tangan dia udah dia bertanggung jawab Zidan. Oh biar udah dia bertanggung jawab itu kata yang peli hati ndak terbado di sanangnya jadi dah kata badan Zidan nampas purin ndak dah kematian walau ndak dapat untuk tambang balik walau ndak dapat garanti pembayar di rumah dah. Konan paspor indak bamatian ba itu bana kato Zidan ndak paralu dietong-etong lamo ndak guna to bilang lamo bana. Oh di sinan kalau dipandang barang ke inyo dari tampek jompeli iyo pai joto lanzir tarui kepala buan pae di daerah Dumai Tuan. Oh di sinan kalau kau dipandang lanyuan tan di oto lansir di sinan kalau dilihat ndak lama to di bajalan ndak lama kita bilangkan maalun saja badan ninyo agak di badan ninyo tadi ndak lama di hati oto dek panik bakal lamuan latibo di pelabuhan badan ninyo latibo di pelabuhan kapal. La turun orang nambah samo Nazidan la turun pulau tarui sekali nyoka dalam di sinan kalau dipandang ukuran pareso itu tiba di pelabuhan lah dicok paspor kemasuk salah cok paspor kemasuk lah naik kang apa olah badan Zidan lananya kapalnya badan Zidan di sinan kalau dipandang setelah naik atas kapal taruhinnya masuk kapal setelah tibanya di atas kapal cari bangku tempat duduk lah duduk badan diri Zidan oh Tuhan duduk badannya tumanyo diri Zidan setelah duduk badan inyo lah duduk sama seorang awak dan sadang duduk juga datang seorang anakmu datangnya seorang anak muda rancak di sinan kalau dipandang mengecek muda tadi onde abang sedang duduk ado ko bang orang duduk di samping abang mendengar kata cuy itu ndak ada dia kata badaninyo oh mendengar ndak ada orang dan duduk di sampingnya lah duduk muda tadi duduknya dakek badan Zidan mai maduduknya dakeknya badan
Zidan setonyo duduk dake Zidan naninyo Zidan nak mengecek-ngecek nyo nak pandai bagara-gara nak pandai nyom pagarai orang. Dek lama jua pak duduknya sama duduk di sinan kalau kok dipandang laba bunyi serine kapa tandonyo kapa pak barangke dari pelabuhan Dumai Malaysia nangkanyo tuju ka masuk di pelabuhan Pidima barangke dari pelabuhan Dumai pelabuhan Pidi nanyo tuju itu daerah Malaysia di malo badan dekat Sansai Bilojo bini kabatamu sadang bare bini lati sedang kapalnya di dalam laut sedang di dalam laut lape oh baru bakat orang muda nan duduk di samping Zidan onde abang dengan bana jak tadi awak bang semua duduk lebuli awak berkenalan oh mananga keto itu bulia dia keto badan Zidan onde abang dengan bana siako galabang dengan namo di mako kampung jualaman di Malaysia di Mabana oh mandanga keto itu kalau itu nanaba mana ditanyo kok itu dia namudo tanyo oh kalau nyogala dengan namo ambo banamo Zidan Mama Handra panggilan si Buyung Zidan oh kok kampungnya dengan alaman ambo aslinya orang pesisir ya kalam kampung keteknya kalau awak ke Malaysia lun tahu tampe nama tujuh dia tahu do tampe nama tujuan mo sabatu pemerantau awak iko baru menjajak tanah Malaysia baru kini dia awak mencuba alur nan jale ciejo mandanga kato bantu itu di sinan kalau kok dipandang oleh abang dengan mana oh sinan de inyo kabangece dangakan mana lah de abang namo ambo ma abang boleh nak tahu namo abang ambo lah jale namo ambo lo boleh abang nak jale ambo bang kabang tanyo ko ambo aslinya bukan orang Siku ambo aslinya bukan orang Minang ambo aslinya bang anak Jawa ambo aslinya bukan orang Siku Padang bukan Minang pun bukan aslinya ambo anak Jawa si neneng namo badan ambo aslinya orang Lombok Sambang abang aslinya ambo bang anak Lombok tapi lama babelok ke Malaysia ambo di sinan pakai pisah abi permik bersambung ba itu kato badan neneng ko abang pakai pisah ko bang pocok sekali sebulan mandanga kato bantu itu nek ko itu nenek abang lah tahu cali dari neneng pas pura bang pakai pisah kocok sebulan ko kato badan Zidan
Nyoca liat paspor di neneng Iko cok bang sekali sebulan Kok cukui 28 hari Jangan sampai abang dak balik Dak ke daerah Dumai Talambe abang balik Beko mati paspor badan abang Kok tinggal kosong bang di Malaysia Sadang lalu tak kajui ju bang Masa dang lalu mabang teka juju jadi mati-mati lo nak bang paspor abang membana neneng kabang aku abang mati paspor abang sensaru abang ko merasa ya bang ko percaya lah bang abang kan neneng menanga kato bantu itu jadi neneng kato badan zidan jadi neneng akrajo neneng di Malaysia tu di mabana neneng tempat tinggal kalau tinggal abang nana abang tanya tinggal mulai di kampung orang abang mana lai di Tampek Rampas Sisi tinggal di daerah Sungai Bulu abang tinggal di daerah bang Sungai Bulu sama Pajaras bang jo Sungai Bulu itu daerah Malaysia nanati jangan bang di Parusuana lain banyak kapan muka bang Zidan memandang kato neneng danga di neneng di adik abang jadilah lamo neneng putar-putar ke Malaysia tu lah lamo neneng keluar masuk tu bah itu sekali kato Zidan onde abang dengan bana kok lamo alun bang lamo bana anggaran sampai tahun lebih lampi abi paspor neneng bangai malam piabi mabang paspor neneng mendanga kato bantu itu jadi neneng kerajo neneng kerajo di Malaysia kadang-kadang awak kerajo teleponasi bang kadang-kadang kerajo Tampek jual sate kadang-kadang kerajo kilang ba itu kato badaninyo memandang kerajo bantu itu kor kadai nasi abang tahu meneneng jual sate abang tahu makilang ko aku neneng kato badan Zidan makok kilang abang boleh nak tahu adok kilang membuat kursi adok kilang membuat plastik adok kilang membuat batu es itu namanya bang rangimbauan kilang macino nduk sama ngawak oh abang macino mabang duk sama ngawak ba itu bananyo kato neneng jadi abang ke Malaysia rumah siapa nombor 7 alamat nama bang ke Baturui mandanga kato dari neneng onde neneng adik abang kok itu nangka neneng tanyo rumah ndak ada ke Batuju alamat ndak ada ke Baturui abang iko dia ke Malaysia mandanga kato bantu itu kok iyo bang ndak ada alamat ke Batuju ndak ada rumah ke Badapati ikuti saja badan neneng jo neneng abang samuti nggak makan tu tanggung jawab neneng